Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Kito hormati tantu sajo para pemuka-pemuka masyarakat. Selanjutnyo, kito hormati para pengurus pembangunan Musala Al-Hadid, khusus kapado Ustadz Iwan, pimpinan Pondok Pesantren Al-Asri, yang alhamdulillah hari ini sedang bergiat membangun, membentuk karakter anak-anak kita untuk masa depan agama Islam. Dan juga kapado seluruh masyarakat, baiak yang tibo di musala ataupun yang masih di rumah, ataupun yang mandanga di media juga, ndak tingga dek kami doh, karano beliau itu ikuik mandoakan acara kito. Semoga seluruh masyarakat yang barado di siko dan yang barado di mano sajo selalu dalam rahmat Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Baik, Bapak Ibu. Partamo sakali, ingin rasonyo kito malam kini basamo-samo basyukur ka Tuhan. Tapi ambo baso Piamannyo dah baa tu, Bu? Lai ngarati, Bu? Ambo baso Indonesia pandai jo. Tapi raso agak jauah, Bapak. Kito di Minangkabau, bahaso yang kito banggakan bahaso Minang. Kito pakai bahaso Minang. Baik, partamo sakali mari kito sambah syukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Maleh bajo urang siko basyukur. Lah liak amai-amai. Mari kito basyukur dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Awak lo diariak pulo lai. Dan bersalawat kito kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam surga nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Lain, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Thank you. Bapak Ibu, malam hari kini, janjilah kito arek, padanglah kito ukua, bahwa malam kini kito tabligh akbar di Musala Al-Hadid ini dengan tema manyambuang tali kasiah sayang. Kenapa harus begitu, tahu? Karena hidup kita, Bapak Ibu, hidup di dunia ini tidak akan lama. Kalau kau cari apa? Kalau iko bantuak urang siko, ha? Ko nan ka lamo kan ado berapa? Mamak lah bara umur nak ni, Mak? 24. 64. Lah balabiah satahun tu. Umua Nabi bara? 63. Umua mamak tu? Patuiknyo ka lah mati deh. Karena salah satu manfaat silaturahmi adalah yang partamo, mamanjangkan umua. Ndak umur dah tu, ndak umua. Yang kaduo, manfaat silaturahmi ko, Bapak Ibu, manulak bala musibah. Nan katigo, manfaat silaturahmi malapangkan razaki. Tanyolah ka Ustaz pakai ndak. Caliak lai, Ibu, ambo siko baru nyo, ah, tibo minuman. Lah tibo, apo namo tu, sana? Abih ko sudah mangaji, ka makan nasi goreng, apo rencana? Ya. Ah, eh? Iyo, kan rasaki juo ambo di Pariaman dek mama. Ambo duduak se di Pariaman, ambo yang ndak pai ndak ado apo-apo. Nah, jadi dengan berhubungan silaturahmi, dengan menjalin silaturahmi yang baik, terutama sekali hubungan dengan Allah Subhanahu, hablum minallah wa hablum minannas. Ko sering bana disampaikan oleh ustaz-ustaz. Awak lah riguik dek minum kopi nah. Makanlah, Bu. Silakan sadang mangaji makan. Tapi anok-anok jo, Bu. Jan sampai tamakan piriang, eh. Padahal nyo macam ni, awak makannyo lah tak ado piriang duo buah nyo. Tapi ko ilang mah piriang tu lah tamakan dek Uni Nelly tu kiro, ya. Baik. Oleh karena itu, mari kita merujuk kepada Quran. Dalam rangka tabligh malam hari ini, kita awali dengan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tiga cukup. Allah aja, Allah bukan Allah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Itu, Bu, sapatigo Quran, Pak. Lun cukuik saayat. Kecek Tuhan, berpegang teguhlah engkau dengan aturan Tuhan. Wa'tasimu tu maknae gigik dengan sariang, tagok taguah. Ni jaleh jo awak ibu ni. Iko nan bermasalah ko minum kopi ko. Kalau ndak dibagi ko anok e gaek ko je. Ah, nuang. Ndeh. Tadanga lah diimbau nan tu deh. Basia urang siko, yo, bapamai, baetek. Siko apo panggilan mandeh tu, siko? Apo? Pamai, aduah, etek. Oneh siko. Neh, neh. Neh. Lai nampak ambo dek neh? Lai bara nampak, ciek nampak duo. Lah duo nampak dek awak. Ah, pulang lah lai. Lah kanai onde tu mah. Lah duo-duo caliak. Bu, kini kito caliak kaji kito bae, Bu. Allah berfirman, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." A kecek Tuhan kito dulu sana. Tagok-tagok dengan jalan Allah. Hablillah. Makna tagok ko, Ngku, Tuanku, bukan sekadar manyabuik. Tagok tu, Pak, kalau di Minangkabau ko, Pak, kito urang Piaman, kito urang Minang ko, nan dikecekan tagok tu tagak e ndak bapaliang, duduak e ndak bakisa. Bak juru, bak tampian, bak dahulu, bak kini, bak guru, bak anak sasian. Tagok dengan syariat Islam. Apo juo nan tajadi di dunia, antu, balau, corona, sagalo macam, kuatie lah. Bak kecek Yahya Wiloni nan ka kamari tu. Baliau sakik ni, Bu. Kini negara diuji, Bu. Caliak di Ibu, ya. Habib Rizieq masuk. Oh, Jabir akan menciptakan sekian juta penghafal Quran di Indonesia. Meninggal. Zulkarnain, orang yang nyato-nyato menyatakan kebenaran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sia lai tu ko? Ustaz Iwan nan tu lai. Ya, kadang-kadang ya, kan, awak-awak yang kurang dengan Tuhan. Dikecekan Tuhan, anak den ko tigo Tuhan ai. Jan capek nak mati. Bu, ini bantuak e, Bu, ah. Ko sejarah akan berulang bantuak e, Pak. Di zaman ambo dulu lahia, Bu, tahun 65, sagalo macam dulu tu, seluruh ulama dibunuh, dihancurkan, sagalo macam. Kenapa? Ulama maraso maambek karajo e, Pak. Iko nan babahayo kito, Pak. Aso ka taambek karajo e di ulama ko raso e. Jadi ulama ko, Pak, urang yang berilmu ko, Pak, kato e didanga, pandai dituruik urang. Caliak lagi ni, seperti Sahabat ambo, Pak, Ustaz Iwan sedang mambangun pondok pesantren. Mampunyoi murid, nyo muda, energi. Pitih pribadi untuak makan juo, alun balabiah lai. Mako ndak ado doh, Tuanku, kecuali maarokkan pertolongan Allah yang dibukakan kehendak Tuhan ka ati awak. Baa caro bisa pondok ini dibangun, baa bisa anak-anak ko sejahtera, baa bisa agamo kito ko indah dalam kehidupan. Cubolah ibu-ibu, ambo tanyo bapak, baa raso hati awak kini ko dalam musala ko, lai sanang ati? Tu nan aniang tu je baa tu, sakik ati. Ado aniang je. Ambo di Batam, Pak, mangaji. Alah tu, kalau aniang je urang tu ragu juo, Pak. Tangko ambo di Aceh, Pak. Jadi, kalau ambo tanyo, dunsanak ambo seperti sajo. Baa raso e, dalam surau Al-Hadid ko lai sanang ati? Kalau sudah ko lai amuah rami pondok ko lai ko? Ini dia. Kini sedang digerakkan pondok-pondok pesantren, rumah-rumah tahfiz, pendidikan-pendidikan agama bermunculan di permukaan bumi Minangkabau ni, Pak. Tinggal kito je lai. Kalau kito memang taguah jo agamo, Pak, kalau kito memang istiqamah, istiqamah jo Allah, istiqamah dengan Quran, istiqamah dengan Rasulullah, istiqamah dengan syariat, tarekat dan hakikat, pasti sarek, Bu, istiqamah, yakin dan tamangkin. Apo juo dibuek di Minangkabau ko, Pak? Minangkabau ko paling hebat urang jo, Pak. Kateh samo mandaki. Ka bawah samo manurun. Maiyokan di nan bana, maindakkan di nan salah. Itu Minangkabau. Indah urang Minang. Tapi ado urang Minang ko nan munapiak, Pak. Mancaliak Ummu Ahmad Arif ka kamai ko. Ha, lah manggalo ko sajik ko je. Alo akai ko je. Lah ciek pitih ko bakanai ko je. Ciek pitih ko ciek dia. Balalo bayia ko, ha, sagagah ko Muhammad Arif, ha. Balalo bayia katiko, sia lo nak turek, sia lo macam eh. Padahal Bapak Ibu, kami para tuanku telah disumpah, ndak buliah maharokkan sesuatu dalam berdakwah. Kalau diagiah, wajib diterimo. Ya, tanyolah, ko ustaz ko ditanyo ko, bara anu ko. Ambo kecekan, dalam agamo, dalam ambo ndak ado pulo anggaran-anggaran. Cuma awak kan, kalau urang Minang ko kan tinggi raso, Pak. Balo raso sajauah ko dari Pariaman. Pakai oto, pakai sopir, pakai minyak, pakai makan, atau mau kasih je. Kama lo pai. Astagfirullah, Rabbana, astagfirullah, minal, lagi, astagfirullah, Rabbana, astagfirullah minal khataya. Labiah doso. Labiah doso tu murah, Pak. Mambuek murah, maafin murah. Nah, kembali kepada tema kita, Bapak Ibu. Apa itu taguah? Kalau iyo ka bersilaturahmi, kalau iyo ka manjalin keindahan dalam agama Islam, dasar utamonyo taguah dalam agama. Kalau ndak taguah, Pak, ujan jo saketek ndak subuah-subuah deh. As-salatu khairun minan naum. Malakok ka musajik rumah, Pak. Hari ujan. Ambo sendiri kadang tak tahu. Nyo pandai kudo ko mandi tu, Pak. Jan urang diri tu, awas. Tuanku nah, Pak. Tuanku iyo. Nah, apalagi yang mudo-mudo. Salatu khairun minan naum, kajari ujan. Di siko tando kurang taguah. Kan pernah awak danga nah, kalau ingin mancaliak urang Islam, caliaklah hari rayo ka musajik. Kalau ingin mancaliak urang bariman, caliak subuah ka musajik. Ya, tu caro, Pak. Ingin mancaliak urang Islam, banyak. Yo bana banyak sangaik, Bu. Sangat banyak kalau urang Islam. Bilo caliak eh? Hari Rayo Idul Fitri. Caliak samo malimpah kalua sanak, Pak. Ndak picayo beko, tumpalan kan buliah. Tongku, tongku, pangicuah tongku. Di kampuang awak urang Sungai Rayo batigo nyo. Ndak ada itu. Tapi kalau ingin mancaliak urang Islam yang beriman, Islam banyak, tapi Islam yang benar-benar beriman, apalagi melalui Anfal ayat 2, "Innamal mu'minun", kalau itu kito danga, Bapak Ibu, ndak basuo urang beriman tu doh. Nan dikatokan beriman melalui Anfal, "Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum." Bilo disabuik urang namo Allah, begetar jiwanya. Cubo etong jo jari, lai bara urang Kota Padang ko, Pak, mandanga kalimah Allah nan begetar hatinyo. Pendek kato, basabuik, maaf, Bapak, bacaliak lah tuo banyak, Pak. Orang yang begetar hatinyo disabuik namo Allah, orang yang tantu dinyo Allah. Ndak tantu Tuhan ndak bagetar hati, Pak. Kalau tarang, Pak? Ndak tarang doh? Napa kembik na wajah? Pandai mati aja. Jadi, Pak, jadi ibu-ibu, dunsanak ambo, jamaah musala Al-Habib yang sangat ambo hormati, pastikan, Bapak Ibu, kalau beriman tagok dan beriman, kas utamonyo lah kenal dengan Allah. Awalud dini ma'rifatullah. Awal agamo kenal jo Tuhan. Kalau iyo awak baagamo, tantu dek awak Tuhan. Ko maaf jan tasingguang. Manga Tuhan ka tantu dek urang kini, Pak Ustaz? Sipaik Tuhan je tantu dek dia. Sipaik Tuhan je 20 nan wajib. Tu kito harus tahu jamaah Al-Azhariyah, Al-Maturidiyah, itu paham kito bahwa sipaik nan wajib di Tuhan 20. Wajib hukum sekolah sanawiyah, kaduo, baraja di akhlak sipaik 20. Tanyo ka Ustaz Nang. Urang tuo dulu lai ado baraja sipaik 20. Tu baduonyo salabiah ndak ado doh. Ah, kini tibo namo, Pak, oh, setan. Merek setan tu kini ko bid'ah merek, Pak. Mangaji sipaik 20 awak bid'ah. Badoa awak basamo-samo bid'ah. Batasabiah awak subhanallah bid'ah. Ko pilih bana, Pak. Setan nyata, Pak. Urang nan lah manyabuik subhanallah, urang nan lah berzikir, urang nan lah bertahlil, bertahlil saja dikecek bid'ah tu kalah, Pak. Kullu bid'atin dalalatin, kecek mah. Satiok-tiok nan indak dibuek Nabi tu sasek, kecek. Sasek? Kamudian ko dak ado Nabi mambuek ko, Pak, sasek lah ko, Pak. Ado tadanga ado awak Nabi bacaramah kato ko baru sati ko. Ado hadis ndak? Muhammad, pernah, atau kalau ado hadis misalnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anha qala. Misalnya, bakato, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkato bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad pernah bacaramah di surau Al-Hadid, arah Ungku Muhammad Arif, dak ada. Bid'ah mah ado, Pak. Di jan murah jo awak terpengaruh, Pak. Kini zaman ambo kadang heran, Pak. Dek kadang ancak lo bunyi bid'ah tu, alah. Lah sibuk mambid'ahan urang. Lah sibuk manyasekan. Samantaro kato Allah dalam Quran, manyasekan urang, urang yang sasek tu lun tantu lai antah labiah hino awak pado mangecek urang sasek tu. Contoh, patang ko beredar, urang basarawa jingkrang dan bajangguik. Dituding di awak sasek. Lun tantu lai, antah sasek paja nan manuding ko lai, Pak. Urang nan mangaja sasek ko dak pernah ka musajik, Pak. Ah, ko lah aliran sasek lah, Pak. Anak tukang sabuik tu dak pernah ka musala, Pak. Nama nan dalang sabananyo tu. Kok di ambo biaso-biaso. Sentiang sarawa tu kan Nabi model itu. Nabi sunnah iya. Nabi sentiang sarawa basabab, Pak. Karano nyo acok bajalan kaki jo unto banyak najis, mangko diangkek kain saketek. Kalau Muhammad Arif, Bapak Ibu, kain ambo agak 10 malam kini ko, bisa ambo tuka, men. Cek lai ambo jalan, ndak jalan kaki doh, Bang. Ambo lai otong ngenek ciek, Bang. Ndak ado kan dari ciri unto doh. Di kau batanyo, bagaimano Nabi cingkrang ko? Karano zaman Nabi urang bajalan di padang pasir, Bang. Ndak bisa dipungkiri lah sajo, Bang. Di bangko, kalau cingkrang sarawa urang, Bang, sunnah. Kok ndak cingkrang, jadi kecek sasek. Jadi kecek bid'ah, apa, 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 apa. Nabi tu tak ada bisa ngomong Nabi tu. Ado Nabi mamiliki sarocok ka jalan luar tu. Mana? Nah, dulu kan. Kain tarok itu ado Nabi pakai tenda. Baiturrahmah, beko kan sampai zikir la ilah, sampai doa tu, Pak. Ado nampak dek ambo nan sudah sumbayang tu urang lari. Ah, ndak baa tu doh. Mungkin ado nyo bajanji di lua tu, Pak, ka manarimo pitih bagai. Kan positive thinking tu, Pak. Ndak buliah awak suuzon jo doh. Ah, dah nampak dek ambo, baru assalamualaikum, sudah lari sajo. Aku paja ko mungkin bajanji ko. Baa? Ah, tasasak ka cirik, iyo jo. Itu kemungkinan tu. Jadi kecek lah nyo banci, ah, jangan sebut tasbih, kalau sebut subhanallah, bukan itu. Iyo lari minyo. Sabananyo ambo tanyo jo hati, Bu. Kito punyo hati yang sama. Manuruik pandapek Ibu, mambaco subhanallah itu bapahalo apo badoso? Manyabuik alhamdulillah tu bapahalo apo badoso? Manyabuik la Allahu Akbar bapahalo jo badoso? Lah tahu awak nyo ndak? Tipu ka mangecek bid'ah. Lari awak, tando awak ndak istiqamah, tando awak ndak taguah. Tu kaji dia, Pak. Tando awak ndak taguah tu, Pak. Ah, ko Nabi ndak mambuek ka dah. Kalau bajawab, bahaso Piaman, alah basuruang jo Nabi. Itu tak kata jawab dia. Tu lah tu bahaso Piaman lah. Ang kecek Nabi nak buek, lah yang sobok Nabi. Lai basobok jo Nabi. Kon yang yang. Itu bahasa kalau di Piaman. Yo tadanga urang Muhammad Arif ko kareh bana, ndak sakareh Yahya Wiloni lah, Pak. Kalau Yahya Wiloni ditantang seluruh agamo sasek, ya sudah. Ko sasek, ko. Ko Tuhan masa Tuhan model ko. Kalau awak ndak amuah, Pak, sabab awak rusak buek inyo lai. Iyo nyo, Yahya Wiloni tu badan gadang ko. Badan gadang, suaro gadang. Celek, wanyo, ilmu inyo lah, sarjana lah, S tabara S ko lah. Lah, alam master, master mungkin. Awak mah SP3, ado 3D, anu itu teh. Tahu sangat, ya. PD, PD, ya. P3. Ado urang satu tu. Kan ado tigo, kan sarjana ado, Bu. Itu kan untuk titel formalitas, ya, Pak. Ado itu lo manantu nasib awak, itu lo kau pada kau Ester MMM, atau kayo, hebat yang tentu. Nabi Muhammad tak ado sekolah, Pak. Tapi itu zaman itu, kalau zaman kini, Pak, sekolah anak, ya. Lah, kembali baliak. Ambo pingin, Bapak Ibu. Kalau ambo pingin dunsanak ambo siko, model ma nan lah dibuek dek ulama dulu, buek se lah model itu, salamaik awak. Tapi kalau lah diubah lo, Mak, lah diubah lo versi baru, nanti kito tu ibarat Bapak Ibu pai jo kereta api, kito putus gerebong, Pak. Inyo kito dari Rasulullah sampai ka awak tu, Pak, pakai cangkuak, Pak. Ambo jalan cangkuak. Nan lokomotif, Pak, lokomotif ko kalau ndak tantu nan tuo masin. Masin kureta api. Apo ni? Kureta. Kereta. Ah, nyo kereta tu kuta, kuta angin dulu. Ah, kureta. Masin kureta api tu namoe lokomotif. Sopirnyo namoe si Manis. Ah, agak itu lah. Mesinis. Sinis ada teh. Sinis teh gue ada apa ya? Ada apa tadi tu, Mas Koko? One, one. One, one, one. Ayo, oke. Tapi kalau mandeh tu lah lazim tu. Mandeh, mandeh di Minangkabau tu lah jadi. Mandeh kanduang, bundo kanduang. Lah, ulang baliak. Nan lokomotif Rasulullah, semua jaringan malakok ka Rasulullah, Pak. Seluruh aliran Wahabi, Islam Tapak Suci, Islam Murni, Islam sagalo macam merek, Muhammadiyah, NU, apo jo Islam. Katehnyo katoe umaik Nabi Muhammad, manyangkuik ka Nabi tu, Pak. Ndak ado nan salah cek lah tu, ndak. Awak kecek awak, Wahabi salah. Kecek Wahabi awak sasek. Sasek. Oh, Mutaridi, Al-Asy'ari, sasek. Ndak maikuik Nabi. Nyo nan batua die, Tuhan ko duduak di ateh langik. Ndak gilo baja tu. Manga Tuhan duduak di ateh langik? Kalau duduak di ateh langik, sabalun langik ado, di ma duduak, eh? Kok di ateh langik Tuhan, kok batampaik Tuhan ko, ya, caro logika ko, ya. Nyo kan mendakwakan, "Tsummastawa alal arsy," sudah manjadikan langik jo bumi ko, Tuhan tu nyo duduak di ateh araih lai. Ha, ngamek je lai, mancaliak, ha, awak nak sumbayang, ha? Eh? Ha, ka balai. Ha, makan ang kini. Duduak tu dek, macek-cek je. Ha, ka mang patang. Ha, bana sumbayang, Jumaik, Jumaik ang tak? Ndak model tu, eh, Tuhan apa? Jadi tu ado rengge, rengge. Ah, caliak urang, caliak aja lah, aja lah, istirahat kini. Ah, kau makan caliak ni, Mak. Bagau ini, cek. Bagau ini tingga, kan? Tu. Tak model itu Tuhan, Pak. Kalau Tuhan duduak di ateh langik, Pak Ibu, dikicuah aja ini, Pak. Sajauah tu di ateh langik, aras tu di ateh langik tujuah lai. Ah, tu manga-manga lah, nampak dia jauah. Ah, jan main-main, Pak. Kalau awak urang Ahlus Sunnah wal Jamaah, punyo kaji dengan Quran. Allah itu, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyo jo Allah sarato kamu di mano kamu ado. Kini wak dalam musala, ado Tuhan siko kini, Bu? Sudah ko awak pulang, ado Tuhan di rumah awak? Bisuak awak ka Pakanbaru, ado Tuhan di Pakanbaru? Manuruik Tuhan di siko ka Pakanbaru? Ndak manuruik doh, Pak. Allah tu muhitu, meliputi. Jak di siko Pakanbaru, langik, bumi, arai, kurisi, semuanya lipuik di Allah. Lipuik ko panuah dek Tuhan. Jan kecewa, ha, kini awak bawa Tuhan, ya, takuik awak bawa Tuhan. Tuhan, Tuhan, kawan. Ndak bisa. Kito punyo suatu keyakinan, Bapak Ibu, Allah tu di mana-mana ada. Pernah dituding di Agam. Ko, Tuhan ado di mana-mana. Di WC ado Tuhan ko. Dalam pawiang lai Tuhan. Manggigia sakali banyak. Bukan kecek di WC Tuhan ado. Apa aku kena jangan nak gadih bang ke WC ko. Jauh cadiak, eh. Di WC nak gadih bang anu, eh. Tuhan ado di WC. Nyo kecek Tuhan ko ndak ado di WC. Manga di WC dalam pawiang. Pawiang tu kan cirik lah ado situ. Manggigia. Mati yang ni. Iyo, balo keyakinan panuah. Caliak dek, Pak. Abdul Qadir Jailani, Pak. Iko ndak asing lagi di kito, Bapak Ibu. Namo sangat tenar. Tarikatnyo tarikat, oh, tarikat itu kudo. Jailani. Al-Qadiri. Qadiri. Iyo kan, Pak? Abdul Qadir Jailani itu, Pak, keyakinan mangaji sakadang ko barubah. Ah, kecek guru e, "Dir, kaji di mano ado aia, di situ ado ikan." Mukasuik guru e, di mano ado awak, di situ ado tu. Di mano ado awak, situ mukasuik e, di mano ado aia, di situ ado i. Pi dek karano Abdul Qadir ko kecil baru, Pak, sakadang ko baru, ah. Pai ka kampuang, cako kami di kampuang, ko minta sadakah mamakiah namo e. "Assalamualaikum, sadakah lah bari pakiah mangaji, Mak." Tibo di urang punyo rumah. "Waalaikumsalam, di ma pakiah mangaji?" Tu di surau tapi aia. "Ah, kaji pakiah." "Kaji ambo di mano ado aia, di situ ado ikan." Ah, kecek urang punyo rumah apak tu, "Picayo lo ang tu kek guru ang," kecek. Ah, di siko kanai lah. Dek guru ang, picayo lo ang tu kek guru ang tu, itu kaji ditunjuak dek. Picayo lah, guru den. Ah, nyo kalau lah kareh tu kareh lo ni, Pak. Nyo guru ang kaji tu guru den jauah dah, Pak, eh. Nyo dek tu mah ada, ah. Nyo mananam tu banyak dia, kalau awak tanam, awak panen, Pak. Kalau awak tersenyum, terimolah senyum urang ka awak. "Bu, di mano, Bu?" "Di pasar, Tuanku." "Di ma, Bu?" "Ah, tanyo an." Sabab awak nan mananam ka nyo, Pak. Asa awak baik, tarimo kebaikan. Asa awak buruak ka urang, Pak, tarimo buruak. Itu hukum alam, ndak bisa indak tu, Pak. Picayo lah ka guru ang tu. Ah, kan lain caro e, Pak. Guru awak lo den usi-usi e. Di mano ado aia, di situ ado ikan, kato guru ang. Picayo ang tu? Picayo. Gilo, eh, gilo baa caro e. Den uji ang baa jadi. Kalau di Minangkabau kan itu, Pak, diuji mangko dipuji, dicubo mangko ka pica. Lah diuji, oh iyo, iyo, dipuji lai. Lah dicubo, baru picayo. Kecek urang Yahya Wiloni ko hebat, diuji undang belok. Kecek urang Muhammad Arif Kofir Hasan, cubo, cubo belok. Kiro tibo siko cawak ko, yo sagagah foto ko, kiro gagah pado foto ko kiro. Itu foto lah tahu lah, kalau mantap lah, kalau mau sampai foto lah. Muncul nama foto. Nah, itu. Tapi ndak gadih tu, lah kawin dulu tu. Cubo foto cubo ujang dah. Ah, kecek Abdul Qadir, silakan, Pak. Kalau Pak ingin mauji, insya Allah. Kalau iyo di mano ado aia, di ado ikan, wahai Qadir, Abdul Qadir, co caliak dek engkau tu, ah. Itu ada kelapa muda. Nampak kelapa muda? Lai. Ado ndak aia dalam e kiro-kiro ang tu? Ado! Ado ikan dalam e tu? Lai! Awak, kalau awak lah magigia awak tu, Pak. Kalau awak diuji urang model tu, ya, jo kalapo mudo, di kalapo mudo tu kan ado aia tu, ya. Ado lah kalapo mudo tu, ah, kalau ado aia tu ado ikan ciang tu ndak? Yo, Ado dalam ikan tu. Ado. Iko tingkek keyakinan yang sangat tinggi, Pak. Ndak dalam kalapo mudo tu ado ikan doh, dek karano yakin e mangko ado ikan. Baa caro pemahaman awak tu? Ndak dalam kabeh mudo tu ikan ado doh, Pak. Dek yakin e tadi di ado Tuhan. Samo jo ubek, Pak. Ndak ubek tu mancegah ado, Pak. Dek keyakinan awak maubek cegah, Pak. Ubek kadang samo je, Pak. Apa, malaria, malaria. Samo-samo diagiah urang dokter tu juo ubeknyo. Pak malaria, agiah rosokin tigo. Bagambar anu, nyamuak. Ajan nyamuak, Pak, makan, rosokin makan. Ya, tapi bako ndak samo cegah, Pak? Ah, kembali kepada keyakinan kita dicegah oleh Allah Taala. Kalau iyo picayo engkau, diambiak ka mudo. Baa pakiah? Dibalah ka mudo ko. Silakan. Kalau ndak ado ikan dalam e, baa? Baa dek apak ne? Liriang gantiang den pancuang. Jadi, silakan pancuang kalau ndak ado ikan dalam e. Nyo nan kecek guru e paciknyo. Di mano ado aia, di situ ado ikan. Nan tujuan guru e sabananyo di ma awak barado, di situ ado tu. Tu mukasuik guru e sabananyo. Tapi tingkek yakinnyo sangat tinggi, caliak hasilnyo. Kalau awak tu lah manyesek, lah tapancayo ka sungai awak tu. Yo dalam kambia mudo. Dari mustahilun gaji ko, apa? Iyo. Ndak mustafhilun, ndak mustahilun. Yo, jawaban aja lah, ndak mungkin. Itu mustahil. Tapi dek keyakinan ka guru sangat tinggi, yakin ka guru sangat tinggi. Bah, kalau ndak ado ikan dalam e, baa den pancuang liriang Abdul Kadir, siap. Balah lai. Ah, jan balah sakali. Sabalah ba je taruah namo itu. Kalau ndak ado ikan, pancuang liri aku. Kalau ado ba, den pancuang lo liri, Pak. Ah, ndak talok dek paja tu lah. Tu ndak. Ado model urang ni nak baik juga. Nyo murai nak cuak, ah, ndak lah. Kalau sabananyo samo-samo yakin kan, sabananyo labiah yakin urang nan mananyo. Sabab di kami mudo tu yakin ndak ado aia doh, ndak ado ikan doh. Sabananyo bagak nyo ne, jadi lah, tapi ndak bagetar. Ado ka, kalau ado lo ka bakubuang, ndak ado. Ah, tu baa caro taruah, amuah taruah sabalah jo. Kalau ado, kalau ndak ado, putuih liri ambo. Kalau ndak ado, baa? Abaleh. Kan itu nan bataruah. Ah, takana anak itu si Dewi sorang ko. Anak tu dokiah, anak tu ado nan si Desi Anca. Ah, adih juo tu. Bataruah leh. Kalau seandainyo ado ikan, nikah jo anak gadih dah. Kalau ndak ado ikan, den pancuang liri. Siap? Siap. Lah, bismillah. Tah, baru dibalah jo, kalua ikan sikua. Sakarang puyuh lah baso awak sikua. Ah, nampak dah, bilo jadi ampulai. Atau lahia ramahnyo, Pak. Nan sabana kaji ndak masalah jadi ampulai doh. Sabana kaji, apo nan mambuek ikan ado di situ, Pak? Keyakinan. Tu nan mambuek ado, Pak. Ndak ado doa-doa, cuma dek tingkat tinggi yakin ka guru. Ai, ko nan mambuek urang dulu baagamo tu kuaik, Pak. Kan ado undang-undang di Minangkabau, Pak. Satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan bumi, siang ka dipatungkek, malam ka dipakalang. Kan ado kaji, tadanga ado awak sasabuik urang tuo dah. Mano satitiak jadi lauik ko? Satitiak tapi mahal, Pak. Satitiak tapi berharga, Pak. Ini akan terwujud, Bapak Ibu, bilo silaturahmi kito ka musajik, silaturahmi kito ka surau, silaturahmi antar berjamaah, silaturahmi dari rumah ka surau ni, Pak. Ambo yakin, Bu, kalau di kota, di Balimbiang ko, Pak, kalau ndak bilo ka basobok jo kawan awak tu. Nyo dulu kegiatan, nyo dulu kegiatan awak manam-manam je rumah. Cubolah, tibo rumah saji, ah, ibu. Apolagi apak-apak. Apak-apak kalau basobok, Bapak Ibu, yo bana indah. Tapi kalau ndak ado bersilaturahmi, badunsanak, ndak ado lo paja, Pak. Badunsanak e namuah singgah. Amak e baduo baradiak, baa siko tu, Bu? Mak tuo. Ndak tantu doh siko doh. Kalau di kampuang ambo namonyo sanak ibu namonyo tu. Amak awak ado lagi? Oh, sepupu namonyo tu. Sepupu tu biaso ndak baso Minang tu. Sepupu tu lah baso Indonesia. Awak kan baso Minang lah. Ah, baduo baradiak, baduo sanak ibu. Kalau ayah awak duo baradiak, sanak bapak, mantap. Awak tingga di Balipiang. Kakak awak 1000 di Jakarta. Pulang dek tongko. Pantai Aia Manih diliek, Pak. Gandoriah di Pariaman di situ rami, Pak. Pantai Arta di Sungai Limau dicaliak, Pak. Danau Maninjau dikaliliangnyo, Pak. Tapi rumah eteknyo, rumah onenyo, kakak amaknyo, ndak nyo silaturahmi doh. Ini manusia, Bapak Ibu. Qati'ur rahmi la yadkhulul jannah. Urang nan mamutuihkan raso sayang, mako ndak akan pernah masuk sarugo jannatun. Kalau lah pai ka Pariaman, tu kan lah malampau Balimbiang dek tu. Nyo pulang kampuang. Kawan samo sakolah, Pak, Runi, namo bini tu? Rauni namo e. Nyo kan asa kato Raun tu. Rauni, yo, siko. Yo, Rauni tu Raun. Tamak tu, oh, pai Rauni, Raun tu ujuang aja. Reuni, Pak. Rauni, cak. Kawan samo sakolah SMA, disilaturahminyo. Kawan samo safakultas, dicarinyo. Kawan samo karajo, kawan Facebook nyo ditamuinyo, Pak. Tapi sepupunya, baru baradiak sanak ibu, baru sanak bapak, iparnya ndak dikunjunginya. Ini manusia sudah jauh dari norma silaturahmi yang dibentuk oleh Rasulullah. Silaturahmi tu, Pak, nan partamo dulu nyo batarget, Pak. Kalau rayo tu partamo ibu bapak cek partamo tu, Pak. Kalau di musajik ayah jo induak cari lu. Cari tu cari siko. Sabananyo nan ma nan asli, Bu? Nan asli cari, Bu. Kalau cari tu lah bahaso Indonesia. Jadi bakecek lah bahaso Piaman ko kolot. Bahaso Piaman tu lah asli bahaso Minang, baru pada Piaman. Yo, kalau cari tu nasional tu, Pak, bahaso Indonesia. Tapi kalau cari, ah, Minang. Kadang di Cimahi ni ado Buya Mahyeldi. Di ma wayuang. Ama ajo, ajo. Usir sasi oto mah. Iyo kan oto dalam anu, TikTok. Ma, apa, awak je nanya. Ado do penumpang lain. Jadi ka balakang, gubernur. Aja biar jadi kama jojo. Alah, dalam TikTok, si Bus. Pandiah. Iyo, Bus lah. Buya ko, anu lo, randah lo jiwa. Oh, amuah leh, kan lah dibantu, kan bantu viral sudah. Nah, oleh ibu bapak-bapak, jadi bisuak, kalau anak ibu pulang dari Jakarta, pulang dari Medan, pulang di Pekanbaru, kecek ang lo, caliak etek ang dulu, caliak mandeh ang dulu, caliak apak ang dulu, adiak ayah ang dulu, baru ka Rauni. Ko indaknyo lah bajanji jadi Pekanbaru, "Halo, assalamualaikum." Salam. Nah, kawan e, "Di ma, Bang?" "Adiak samo bisuak, iyo." "Di ma Abang tunggu?" "Awak tunggu je di pintu narako ko, ha." Yo kan narako namo di ibu tu. Kadang-kadang suami ditingga di Pekanbaru, kadang suami ditingga di Medan, kadang suami di Jakarta, nyo pulang pai Rauni. Suami dek sayang setia cecak e mah. Asalkan dinda sayang, ka mano e ndak batagah doh dia. Iyo, itu mode kini ko rumah tangga batagah tu. Kadang-kadang, Pak, isi HP istri e ndak pernah tahu-tahu laki e tu. Ndak ado kunci ko, dikunci e anu e. HP. Ndak buliah laki e tahu doh. Pakai kunci, ya. Apo kunci mah tahu, mutu tanyo ka baca tu. Kalau aku tanyo kunci itu. Ada apa denganmu? Masa sih HP awak ndak buliah suami tahu? HP suami ndak buliah istri tahu doh. Di mana raso rumah tangga Anda dengan istri Anda? Di ma raso e? Kok iyo bini ang, atau ang je lah malai. Kok iyo bini ang ni tantu dek ang nomor HP. Ndak, anak bini ang tu. Baa kok dek kawan tantu nomor HP? Dek kawan tantu nomor HP. Dek samo gadang tantu HP, laki tantu nomor bini. Ah, sayang pada nomor bini dah bisa. Masuak telepon ka bini tu nampak merek Joko, dah oke, oke. Kalau awak nampak kan mangkupek bini, Bang. "Halo, assalamualaikum." "Ah, Diang." "Oh, Buya, Buya, ayo mau selama mau mi ah." Kok dah? Cari. Ngangkek lah. Ada apa? Lah ulang ya, Bebo. Jadi, anak ibu, kamanakan awak, mamak, bapak, kalau pulang, anjurkan dulu mancaliak dunsanak, eh. Jan ka Pantai Air Manih tu dulu ka tingga gitu doh. Ka Pantai Arta ndak ka tingga. Ka ma cek ka, aduh, kini sangai marak bana coroco. Ih, Pulau Mandeh, Aia Mandeh nah. Sangaik viral bana ni nampak ado foto di media. Ah, tapi di kito, kalau silaturahmi Bapak Ibu akan membentuk karakter manusia yang islami dan sanang dan rahmat dan kasih sayang. Isi rahmi, sayang, sanang. Cubo tanyo, Bu. Baa manuruik, kalau tibo dunsanak ibu di rumah ibu, hati ibu sanang apo rusuah? Iyo bana lah ko. Tabayang lo gulo abih 2 kilo dah. Dulu tu, Mak. Tibo dunsanak soto alah 2 kilo lo abih gulo. Iyo bana sampilik kariang kajai malapie. Nah, dipikia deh, kok singgah contoh mari baralo makan deh, baralo teh tu. Ako keramik lah ka kumuah lo die ko. Astagfirullah. Tidak, Bu. Orang Minang, Bapak Ibu, mayoritas suko dengan tamu, Pak. Ndak ado. Awak orang Minang sabansaik-bansaik awak, kalau tamu datang, awak sanang. Riang ati awak tu, Pak. Apalagi dunsanak awak, apalagi dunsanak ibu, apalagi segala macam. Maka, dengan bersilaturahmi, utamakan silaturahmi dengan Allah limo kali sahari samalam. Mau dunsanak, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Ko ndak bamain-main doh, Pak. Kalau iko bantuak dunsanak masih ko ndak lamo lai, Pak. Jan bangih lo kemo lai. Ndak ka lamo lai ko doh. Mama, bara mama ni? 28. Kullu nafsin za'iqatul. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, buliah juo tadi. Apabilo tibo ajal manusia, wakatu mati tibo, sadatiak ndak bisa minta capek, Pak. Sadatiak ndak bisa minta labek. Positive thinking ko, Pak. Sadatiak ndak bisa minta capek, Pak. Sadatiak, sadatiak tik ndak bisa. Apak umua 68. Kalau umua apak 100, tingga umua apak lai, yaitunyo sabanyak 22. 22 sajo lah. Tu kalau 100 tu, Pak. Kalau 70, 2 tahun aja. Ah, Pak, pilih 70, pilih 1. Nama lagi situ, ya. Ah, terserah lah. Kadar tu dah Allah menentukan. Ah, kini ambo anu lah, ambo tambah je lah. Ataan mamak ka, buya ka, apak ka, 100 umua. Kini lah barumua 68. Bararti tingga 32. 32 tahun lai tingga jo. Iyo, 32 itu ndak les ka lah. 32 tahun. Tahun, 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 31. Bara tingga lai di sana? Bah, kalau takantuak bana, bah. Oh, iyolah, sajam tu iyolah takantuak. Gaji sajam tu pulang, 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 ado. Ah, iyolah sajam. Tadi 8.30, tadi 9.30. Bah, pulang baliak ko? Ndak ado surang tu nan pulang ko. Taruihan gaji ko saketek lai. Talok gaji 10 minik lai. Talok gaji 15 minik lai. Talok gaji satangah jam lai. Talok gaji sajam lai. Diambo indak. Awak kan ibu. Bisuak pagi ambo kan ibu tu lama lah, sama kau bisuak lo bos ko nyo. Nyo target sajam nyo, Pak. Kalau labiah dari sajam lagi, Bro Somad, Bro Somad atau ngecek boleh, Bang. Ceramah itu kadarnya 60 mililiter, sama dengan 60 menit, gitu. Cadiak lah, Bro Somad. Ah, ini memang, berarti kau boleh tadi, Leo? Satahun, bila satahun. Umua tingga 32, tahun, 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 31, bara tingga lai? Yes, satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Tu capek. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Jam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Tuhan dak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Ingat itu. Jan cubo-cubo urang mati, awak mati lo, Pak. Kini kan banyak. Lah mati je. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, atau lah mati je. Alah baumuman je, inilah rajiun je, alah mah. Mangati-mati apo namo eko? Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, sato ka musajik indak, ajan, atau mati. Mati a namo jo sagai ibu namo. Mati a namo di bunda tu. Mati anjiang. Ndak salah tu nama. Betul itu. Madoh eh poso. Salamo ko lah tadanga anjiang poso eh. Ayam dek tek poso. Apa ti ayam dek tek nama tu? Baa nasib itu. Nan heran awak, Pak, rancana ka masuak sarugo lo paja. Rencana tanyo lah. Pareman tuak tu, eh. Bayang indak ka masuak sarugo rencana tanyo lah ndak. Mati mah ka masuak sarugo je. Masuak sarugo namo, eh. Malaikat je heran mancaliak. Ha? Lah 48 umua ang. Lah 50 ah. Lah 70 ah. Pakai kacamato. La ilaha illallah. Malaikat heran lah mancaliak. Yuang, lain dak kana dia, wang ka mati lai. Mati itu apa? Mati itu baso awak, Pak. Padapan pulang datelang. Pulang. Itu baso awak mati. Kalau MZ mamakna lu samakna dengan rajiun. Rajiak tu arti kembali. Rajiun, urang kembali. Urang nan ka pulang, tahu dunsanak, kampuang kito kan ndak di siko sabananyo. Ndak di Balimbiang Padang ko, kampuang ko, Pak. Manga iko kampuang awak? Kampuang awak nan sabana itu, wa bil akhirati hum yu. Yes, dan dengan hari akhirat mereka sangat yakin. Akhirat kampuang awak, Pak. Ka pulang kampuang awak sabanta lai dunsanak. Kalau pulang kampuang tu kan tahu adaiknyo, Pak. Bajalan babuah batih, malenggang. Nah, dapek tu. Bajalan babuah, malenggang babuah. Kalau awak pulang dari Medan, a dibawa dunsanak? Yes, kalau pulang awak di Pakanbaru, a dibawa? Aneh. Kalau pulang awak dari Padang ka kampuang, a dibawa? Pulang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang apo? Hargo je detek lamang gitu. One. Amal ni, sengkio. Mantap je. Cubolah batanyo mungkin one-one ambo. Kalau seandainyo berpulang awak bisuak pagi ka rahmatullah, alah cukuik nan ka dibawa pulang? Alah cukuik oleh-oleh yang Mak Saliah tu ka dibawa? Ah, kalau alun, Ibu yo. Kalau iyo itu jo alun. Kalau alun, mari. Setelah kita melaksanakan ibadah berdakwah ini atau bersilaturahmi ini, kita tingkek lai. Jan sampai Bapak Ibu, ambo lah payah-payah dari Pariaman, lamo siang hari lamo-lamo. Kiro sudah mangaji ambo, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang, nan indak puaso, indak jo puaso, nan indak bakasapoan, indak jo bakasapoan, nan indak bersilaturahmi, indak jo bersilaturahmi. Mabazia je maundang Muhammad Arif je, Pak. Paliak Muhammad Arif kiro awak takah tu, eh. Kana piti dibuang dah. Undang se lah, tambah piti je lah. Tu sagan lah awak kini lah, dek dia apa lah. Tu bisa undang tu, perek sagan lah. Nah, nyo ndak perhitungan pitih doh, Ibu. Perhitungannyo perhitungan hasil kito berdakwah. Ambo kadang-kadang yo agak sinis lo, Pak. Lah payah awak basitungkiang, kadang-kadang masalah kaji, masalah sumbayang. Lah masalah sumbayang tu sajak kalau dilahia, sampai ka rukun, syarat, sunat, semuanya dikaji sadoalah dek awak. Nah, indak sumbayang tu indak jo sumbayang doh. Itu apo maabihan energi basuang itu? Payah awak, nah, doh sumbayang dah. Ka Jumaik indak, mambayia utang indak, patuah ka laki indak, hormaik ka induak indak ado. Ko ustaz lah jauah-jauah diundang. Lah di Asia ni tema di ustaz, urang ko ka digunda jo masalah sumbayang. Buliah ustaz tu, ndak satu ndak jo sumbayang. Barati rugi kito maadokan tabligh tu, Pak. Nyo dapek sangkurang-kurangnyo kaji malam kini, Bapak Ibu, kito bawa pulang, kito tagok. Tu, sabuah. Dengan adonyo silaturahmi ko, Pak, ambo yakin ko, Ustaz, kalau dibuek bulan tiok bulan ko, labiah rami lagi ko, Pak. Ko gati ambo ko ujan ari tadi ko dak? Yo. Ha, kan iyo tu, ha. Patuik lah. Ko nan dak pandinginnyo tibo, nan pandingin ko lah karuah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang hadir dan tidak hadir dan di media di mana saja Anda berada, Medan, Pekanbaru, Dumai, Jambi, Bengkulu, Malaysia, Singapura, di mana saja, pastikan Anda siapkan diri untuk innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarantak dagang ka pulang, saranguik tabu di baliak. Mandoa, Ustaz. Awak apo doa? Sarantak dagang ka pulang, saranguik tabu di maliang. Ambo sampaian ka dunsanak. Sabalun mati, ambo tugaskan anda maabihan doso. Ado awak badoso? Kalau macam, ado awak punyo rasaki? Lai ado diagiah dek Tuhan rasaki? Lai ado awak diagiah dek Tuhan rasaki? Liam awak mambaok rasaki tu ka akhirat? Alah, buliah sangenek jawab. Kalau ado awak bapitih sajuta, disadakahan ka pondok pesantren 100.000, bara tingga pitih awak lai, Bu? Salah, Ibu. Mangalo 900 tingga? 100.000 tu nan tingga tu nyo, Bu. Nan 900 tu abih biko ko baliakan kama-kama tu. Pitih Ibu sajuta. Pesantren Asri sadang mambangun. Awak bali simin duo karuang, 100.000 di murahnyo dah ko simin tu, kalau awak di Padang mah. Kalau di kampuang ambo 65 sakaruang, Pak. Kalau siko awak di ampia siko nyo mah tu kan 65 lo jua siko. Ko pumbuah siko tu nyo lai. Awak punyo simin Padang tu mahal awak siko. Antiang perusahaan tu. Ah, ko tak mambantu ambo duo karuang simin 100.000. Pitih sajuta lah saku, Bu, ah. Nan tingga pitih awak, Bu, ndak 900 tu, Bu. Nan 100 tu tingganyo, Pak. Nan 900 ko bisuak mungkin kau balian ka lontong, sagalo macam lah. Bayia utang, listrik. Nan wakaf, nan infak, nan sadakah, atau nafkah, kok ka anak keluarga nafkah, itu nan ka dibawo ka akhirat. Iko tanpa tawar-manawar ko, Pak, ndak bisa gai bantah surang alah ko. Cubolah Bapak Ibu, salamo ko awak iduik li bara, lah bara nan ka dibawo ka akhirat. Paliang bapiliah pitih. Soekarno Hatta, masuak alam dia. Biru, 50.000, masuak alam dia. Ha, nampak urang mandagang ladiang. Nampak. Mancari malu Tuhan, ye. Masa urang mandagang ladiang 1.000 perak, Kapitan Pattimura, atau hamba Allah babuek tu. Biko bili sajuta, sabagai Sutan Malin Maleno di Langi, minantu Anduang Sarinan, tingga di mano bagus kau, Balimbiang Gadang, 100.000 rupiah. Tapi kau giliran 2.000, hamba Allah. Kan nyo bodoh bana hamba Allah, bodoh urang gilo tadi tu. Ya, ndak boleh terus, Ibu. Jadi, ini ambo ndak mamotivasi, Pak. Ambo mangecek sajonyo, ndak pesantren jo ndak bangun, banyak ndak bangunnyo. Pokoknyo, pastikanlah rezeki yang dilebihkan oleh Allah itu kita sisihkan untuk Allah. Kita sisihkan untuk kembali kepada la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang.